الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel n tmurt i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. I wuṭṭun amaynut i tcerɛit, nnuba-agi i d-yettɛeddan deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw, i d-nuɣal ɣer-wen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ass-agi d inebgi n nnuba n wass-agi, bac ad d-nujab, ad d-nawi akk sswalat i d-tceggɛem, yerna ad yettwella Ccix lewjab-nsen, s wayen imeɛnen, s wayen ay ijeɛlen lfayda ad tɛum akk ɣef lɣaci, yerna assikked i tcerɛit ad yili iban, bac mačči menwala, xaṭer aṭas n temsal tura ad nawi ass-agi nnuba-agi, cɛeb, meḥsub, sekcment aɣbel i lɛamma lɣaci, kul yiwen amek i d-iqqar, nekkni ncallah, d win i yella fell-as lijmaɛ, d win i ibedd fell-as lmerǧiɛiyya, imezwura n tmurt-nneɣ, ayen i lḥan fell-as leqrun-agi, deg ubrid-agi ad nkemmel. Yerna deg uswi-agi i nselḥay nnuba-agi-nni, bac ad nerr lumuṛ ar ubrid. La ddaw ubrid, la sufella ubrid, leqrar-is d abrid, d abrid n tjaddit-nni i d-newret, yerna ddin-nni iṣeḥḥan, ur mḥaḥen ara fell-as, akken i bedden fell-as i umuddur-nsen, akken i mmuten fell-as, ncallah ad ten-yerḥem Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Ssual amezwaru d weltma-tneɣ i Fransa, daymen nesṭuqqet sslam i waytma-tneɣ iɣriben i yeṭṭafaren nnuba-agi s waṭas, weltma, gar-asen weltma-tneɣ-agi Sonia, testeqsa-d yiwen ssual imeɛnen mliḥ mliḥ. Qqaren nekki sɛiɣ ddheb. Sɛiɣ kan ddheb akkenni, balak d imeqyasen, sɛiɣ balak d timengucin, d tixutam, aṭas n tɣawsiwin, steɛmileɣ-tent. Leḥwal-agi steɛmileɣ-ten i tmeɣriwin, i lmunasabat akkagini, inna-ak seqsaɣ dinna, balak i Fransa i seqsaɣ, nnan-as ilaq ad tzekkiḍ fell-asent, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur fell-asent, yerna deg wayen i neɣra, deg wayen mačči d wayagi i neẓra, netta testeqsay. Ma d abih netta d tazdayrit, ma d abih d imusnawen n tmurt-is, ad s-id-iǧawben lewjab i yellan zik tleḥḥun fell-as lejdud-nneɣ. Ɣef wayagi, a gma Ccix Ɛebderreḥman, ma d abih ad tǧawbeḍ agi weltma-tneɣ Sonia, ɣef sswal-agi, n wigi i s-yennan ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur, walaw ddheb-agi tesɛa akka, mačči d ayen i tejmeɛ bac, d taḥawact i tejmeɛ bac akka d asawen ad texdem s ttjara neɣ ḥaǧa nniḍen, walakin ayen i tejmeɛ akka tejmeɛ-it, akken i qqar tsuta tacerɛit, i zzina, i ccbaḥa, lmunasabat, leɛyud, timeɣriwin, akk wayen i yeṭṭɛen ar wayagi. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. Amek i tewwiḍ ddukkli, amek i qqaren, kif iseqsiyen-agi sɛan azal-nsen ṣṣeḥ di tmetti-nneɣ. Wigad aṭas iseqsiyen ceɣben, yeɛni kra n imdanen, axaṭer merra merra ad iruḥ yiwen ad iǧǧ ṛṛay i yellan di temnaḍt-nneɣ, di Leqbayel, ad iruḥ ad d-yawi yiwen ṛṛay i yellan akkin yebɛed, xedmen s-yes tamurt-nni, neɣ wwin-tt seg wasmi, seg umezruy-nsen, si ttarix-nsen, seg wasmi intacer lislam-agi, amek i neẓra nekkni, aṭas imusnawen i yellan di tcerɛit, yella l'imam Malik, kan meɛruf, ssada lmalikiya, talamid-ines, ntacren s lxuṣuṣ dagi ar ɣur-nneɣ, di Lmeɣrib, di temnaḍt-agi n Tunes, di Libya, yeɛni wigad-agi imusnawen imeqqraḥanen i itebɛen, yeɛni amek i qqaren kagi tura, abrid i d-inǧer l'imam Malik, uɣalen qqaren-asen d lmedrasa, d lakul, d aɣerbaz ameqqraḥan, yeɛni uɣalen ur xtalfen ara, ulac ṛṛayat nniḍen. Atan aseqsi-agi n tmat-nneɣ, yeɛni Sonia. Ad smektiɣ kan. Anɛam. Afad ɣef lmalikiya. Imusnawen n tcerɛit akk i qqaren-ak ɛamel ahl Lmadina. Xaṭer fell-as i yebna lmedheb, inak bimathabat lḥadit lmutawatir. Xaṭer ayen i yettwawerten i Lmadina, xeddmen-t lɣaci, lɛama lɣaci dinna. I zzman n Imam Malik, yettwaḥsab akken d lɛada werten-tt-id, d aḥfaḍ i tt-ḥefḍen ɣef yiṣeḥbiyen. Tabiɛin, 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 akk rebɛa. Meɛna mačči xaṭer la kan tikwal, ad d-yekker yiwen umesqaɛ, ad k-yini, acu-t akka Malik-agi, d acu-t akka Malik-agi? Meɛna ddurt i yebda taẓallit, ikumensi lehdur am wigini, ɣef wayen, xaṭer yella uɣelṭ-agi, a Ccix Ɛebderreḥman, yella uɣelṭ, Llan lɛibad sselḥayen lmedheb-nsen. Netta d lmedheb. Akini, waxati, nekkni ḥaǧa i d-yenna Rebbi, ayen d-yenna ucbiɛ, ayen nniḍen nexḍa. Iwa, yeɛni, kuc ur d-ssukksen wayagi anda nniḍen, af ayagi, ma d abinna, arkez af ayagi-nni, bac ad d-tuɣal tjaddit-nni, yeɛni belli lmedheb-agi iṣeḥḥa, ur teqqar ara netta i iṣeḥḥan akk ya, walakin gar lmadahib i iṣeḥḥan akk ya, i ibedden f lsas iṣeḥḥan, d lmedheb-agi i ḍefren lejdud-nneɣ. بارك الله فيك الحاج. Wagi d awal ukkel, yeɛni iḥwaǧen aṭas, aṭas n lburhan win yeɣran. Win yeɣran ara, wagi d tamsalt nniḍen. Af-agi nekkni daymen neqqar-d, ur ilaq ad testeqsiḍ win ur yeɣran ara. Win ur d-yeffiɣen ara seg iɣerbazen, win ur iǧalsen ara lɛulama, win ur yesɛan ara ttawaḍuɛ, win ur yesɛan ara ttiqa di tmusni-ines. Wigad-agi ur ilaq ad ten-testeqsiḍ. Win ur yettwarebban ara. Akka. Atra ccix-ik, Ccix Ɛebderreḥman, ccix-ik ad tawiḍ ɣur-s tamusni, ad tawiḍ ttrebga. Swaswa. Ma ur n-tewwiḍ ara isem-as, بارك الله فيك. Akkagi ula d l'imam Malik asmi s-tceggɛet yemma-s akka, tenna-yas ilaq ad tawiḍ tamusni, ad ternuḍ ad tawiḍ ttrebga, win ad k-iselmden. Ad tawiḍ i sin lumuṛ-agi. Ula d l'imam Malik akka justement i yexdem. Af annect-agi bɣiɣ ad d-nini, imi d-tenniḍ مع أهل المدينة. Ayen yella d ddalil ameqqran, ula d Ibn Taymiyya رحمه الله yeqqar-d belli surtout lǧil-nni amezwaru, yebɣa ad d-yini imezwura-nni. Yenna-d axaṭer ma yella d imeyyaten xeddmen yiwet n lɛamal, akid belli Ṛṛasul akken i ixeddem. Akken i ixeddem. Akken i ixeddem. Lḥadit yezmer ad yili, yenna-t Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i yiwen xaṣ. Balak d yiwet lḥala xaṣṣa, balak ur yefhim ara win ur t-yeḥfiḍ ara mliḥ. D wa i d lmeɛna-ines. Walakin ma yella akk xeddmen arraw n ṣṣaḥaba yiwen lamer, sik d win i d lamer i iṣeḥḥan, axaṭer yuɣal d mutawatir mliḥ, mliḥ, u lɛamal meɛna-s mačči d awal i yesliḍ, d lxedma i d-yufa Imam Malik-agi. Af annect-agi l'imam Malik di temsalin aṭas, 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 yesɛa l'ara-ines s l'aḥadit imeqqranen, igerrzen, yexdem d lmuḥeddit, mačči d lfaqih kan. Imam Malik yexdem taktabt umi qqaren Lmuwaṭṭa. Lmuwaṭṭa-agi d taktabt d l'aḥadit i d-nnan imusnawen i d-ijmeɛ, yeɛni s l'aḥadit aṭas, aṭas, aṭas n l'uluf n l'aḥadit, bac ad d-ikkes kra n l'alaf kan n l'aḥadit, yexdem-d yiwet tektabt. S l'alaf i yeǧǧa, armi d-iqqar, ɛerḍeɣ taktabt-agi, tazmamt-agi d-xedmeɣ. Ar aṭas imusnawen, qrib imeyyaten imusnawen, i d-nnan kra imusnawen, bac nnan-as wagi d taktabt, yeɛni igerrzen mliḥ. Armi lxalifa iruḥ ad t-yerr d ddustur. Ddustur. Af ayɣer? Axaṭer-nni iwala belli iṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, ulac ur yeǧǧa. Ihḍer fell-as amek ilaq, igerrez-it amek i t-isqeɛɛed l'imam Malik. Imam Malik-agi, ayen i d-tenniḍ drus, yeɛni lfeḍl-ines meqqer, azal-ines meqqer di temnaḍt-agi nneɣ. Af annect-agi win ad d-ihḍren fell-as, ala lxir ilaq ad d-thedreḍ fell-as, agi d tamezwarut. Tis snat, ayen iṣeḥḥan ar ɣur-s, ilaq ad yeqqim akken iṣeḥḥa, u nkemmel ɣef ubrid-is. Af annect-agi tamsalt-agi, akkagi d-neṭreḥ, ma yella nuɣal-d ar useqsi-agi n ddheb i tseɛɛu tmeṭṭut lxalat ar ɣur-nneɣ, wagi d lḥaǧa, yeɛni, llan irkelli di temnaḍt-agi nneɣ. Ulac tin, yeɛni, ur s-yettaǧǧan ara akkagi yelli-s akkagi. Si tura, amek i neẓra nekkni ad yesɛu yelli-s 10 snin, ad yebdu ad s-yettaɣ akkagi, ad s-ḥerzen, بارك الله فيك, ad taf-it wagi asma timɣur, i wakken ad tersi-t, ad tcebbeḥ, yeɛni, di tmeɣra, ad tcebbeḥ ma yella tezweǧ, ad tesɛu, yeɛni, wagi d nniya si zik ar Leqbayel. Akka tella temsalt ar ɣur-nneɣ. U leɛmer i d-yusa yiwen yenna-ak ad tzekkiḍ. I leɛmer ur neẓra akk belli leɛcur-agi. Nekkini leɛmer sliɣ di twacult-inu belli yemma neɣ ɛemti ad tessufɣeḍ leɛcur. Af ayɣer? Axaṭer iban, ass wagi, ṛṛay iban, intacer dagi ar ɣur-neɣ akk, netta d ṛṛay n l'imam Malik, justement, i yentacren, af annect-agi, u ṛṛay-ines iban, aṭas, yeɛni, n lǧumhur, yeɛni, l'aɣlabiya n lɛulama, i t-id-yennan, qqaren-d ma yella tameṭṭut tesɛa ddheb, acḥal i s-ihwan yewzen, ama 5 gramat, ama 20 gramen, ama iɛedda 80 gram, ama, yeɛni, iɛedda i leɛcur, walakin nniya-ines d zzina, wakken ad tecbeḥ i ccbaḥa, wagi ar lɛulama-agi imeqqraḥanen, qqaren-d am lḥaǧa i tesɛiḍ deg uxxam, am ṭunubil yesɛan 100 melyun, am texzant yeswan 10 imelyunen, am uxxam yeswan 300 melyun, wagi ur yettnerni ara, ur yettnerni ara, ur ikeččem ara deg-s leɛcur. Axaṭer ulac nniya n ttjara daxel-is. Axaṭer wagi yersa-t yiwen amek yersa llebsa-ines. Yefka-t-id Ṛebbi sebḥanu ddheb li zzina. D'ailleurs, ihḍer-d fell-as aṭas, belli tameṭṭut tḥemmel ddheb, tḥemmel lfeḍḍa, tḥemmel i wakken ad tesɛu ccbaḥa. Wagi, yeɛni, d lfiṭra n tmeṭṭut. Tameṭṭut, idan, wagi d nniya n teqcict-agi, nniya n yemma-s, n lxalat, n tlawin-nneɣ merra, yeɛni, yal tameṭṭut i yellan nniya-ines d wannect-agi. tmurt-agi, ulac deg-s zzakat a lḥaǧ, ulac leɛcur. زين للناس حب الشهوات من النساء. من النساء، نعم. والقناطير المقنطرة من الذهب من الذهب والفضة. فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة من الذهب والفضة. Argaz irennu yettkemmil, yettak-as i tmeṭṭut-is ddheb. Azekka tesɛu aṭas. Ur nezmir ara ad s-nini ad truḥ ad tessufɣeḍ leɛcur. Tagi d tamsalt, yeɛni, iṣeḥḥan mliḥ. Ṛṛay-agi d wagi d ṛṛay ay ikemlen, d wagi d ṛṛay i yesɛan aṭas, aṭas ddalil, lḥuǧǧa-ines. Lɛulama qqaren-d wagi ikeččem am lumuṛ-nni i d-yefka Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi s-steqsayen ɣef ddabba, ɣef zzayla yesɛa, ɣef lḥaǧa, lwasila n lxedma, ad tezkiḍ fell-as, ini-asen ala. Ini-as lqaɛa, ini-asen ala. Lḥaǧa irkelli ur yettnernin ara, d lḥaǧa i tmelkeḍ keččini, tessexdameḍ i lḥaǧa, ama d ṭunubil, d axxam, d llebsa, d ddheb i tmeṭṭut, yeɛni, i wakken ad tcebbeḥ, ulac deg-s leɛcur a lḥaǧ, ad s-nini tagi ur tezkiḍ ara, ulac leɛcur. Ad neswuri awal. Ma yella illa yat temsalt tɛedda, tagi tennulfa-d, anɛam, yerna lḥaǧ, tagi danger akter tagi iɛeddan. Tamsalt i d-yeffɣen ṛṛay deg iseggasen-agi ineggura, anɛam, belli ur yeǧuz ara i tmeṭṭut ad ters ddheb i zzin. Ddheb lmuḥelleq. Ddheb lmuḥelleq, tagi lḥaǧ, ddheb lmuḥelleq, meɛna xatemt ur yeǧuz ara. Balak ḥaǧa tigedmin kan. Wagi, a lḥaǧ, nekkni ddheb lmuḥelleq, بارك الله فيك. Yeɛni wayagi-nni. Ṛṛay-agi iṭɛen ḥetta xaṭer ayen ithebten. Lxalat n ṣṣaḥaba, yessi-s n ṣṣaḥaba, d tabiɛin, tabiɛi tabiɛin, akk liǧmaɛ lmutayeqqin-agi, iru yuli-d yiwen, yeɛni yebda-tt ɣef yiwen lḥadit, i d-qqaren lmuḥedditin, yella deg-s wawal d ameqqran, yella daxel yiwen meṭɛun i silsila lḥadit-agi, bla ma nekcem i ttafaṣil, mačči d taswiɛt-is. Swaswa. Ruḥen, laka lɛibad tura ttsewwiqen ṛṛay-agi, ttsewwiqen, ssaǧawen s-yes, tura, ḥetta tameṭṭut ur tesɛi lḥeqq, la deg uzrar, wala i txatemt, wala, Wagi lḥaǧ, bac ur nesṭewwil ara fell-as. Wagi qqaren-as ad d-nini nekkni wagi d ṛṛay cad. Ccad-agi, qqaren-ak ma d-is yiwen ad ixalef irkel ayen yellan, akk imusnawen imeqqranen, الأئمة الأربعة, ad ixalef akini wagi nekkini d ṛṛay, ad d-tafeḍ tamusni-ines akked الأئمة الأربعة, ur zmireḍ akk ad t-twezneḍ. Ur t-twezneḍ ara akk. Anwa s-ihwan yusa-d tura di lweqt-agi? الأئمة الأربعة d lmadaris, d iɣerbazen. Yeɛni tamusni-nsen, ma d-as ad twaliḍ amek ttwalin d leqrun. D leqrun, d lefhama, yeɛni yeddipasan akk, yeɛni lmeɛqul-nneɣ. Ɣef annect-agi, tagi d tamsalt a lḥaǧ, yeɛni xaṭa wagi, wagi aṭas i d-nnan lɛulama, imusnawen n tura déjà nnan-as wagi, yeɛni yeɣleḍ, d lxaṭa i yellan di lfiqh, u wagi d lɛulama teẓriḍ belli ma d-sersen tamsalt, uqbel ad d-inin ḥalal neɣ ḥaram, ilaq ad walin luṣul-ines, ad walin aḥadit, ad walin deg wacu ad tekcem, ad walin ɣef ayɣer, acu lḥikma, acu d-yenna Nnbi ucbiḥ, lxuṣuṣiya, ad ḥewsen lmunasaba, mačči akkagi kan ad d-tawiḍ yiwen n lḥadit, i wakken ad d-teftuḍ fell-as, ula ma yella iṣeḥḥa lḥadit-nni. Taggara ma yella ixuṣṣ cwiya lḥadit, ma yella lɛulama llan katinin ḍɛif. Ṣaduq, inna daxel qqaren-as أحسن ما قيل فيه صدوق. Ṣaduq. Ɣef annect-agi tamsalt-agi a lḥaǧ, nekkni tamsalt-agi nettwali belli d leɣlaḍ wagi, d ṛṛay n yiwen, u yeɛni ur yesɛi ara akk tura, ula zik, yeɛni, yenna-t-id, walakin tura uɣalen ǧǧan-t akk, ǧǧan-t, yeɛni, ula d medden ur ttabaɛen ara ṛṛay-agi. Uɣalen ṛṛay-nni n ṣṣeḥ, tameṭṭut, ddheb, ula ma yella ḥalqa, irkelli, yeɛni d taxatemt, neɣ d sensla, walan belli qu'il n'a rien à voir, irkelli akked lḥadit-agi. Wagi lḥadit-agi, aṭas imusnawen i d-iqqaren, ihedder-d Nnbi ucbiḥ ɣef urgaz, lḥaǧa yeɛnan argaz, n ṣṣeḥ argaz, yeɛni ddheb i urgaz, inha-d ṛṛasul fell-as, mačči d zzina, mačči d ccbaḥa, yeɛni yella ḥaǧa ccbaḥa, amek i qqaren ccbaḥa n urgaz, d tirugza, tirugza. Mačči d lecɣal-agi, ma ccbaḥa n tmeṭṭut, Ṛebbi yefka-yas i wakken ad tezyen iman-is, ad ters ɣef iman-is, u annect-agi ulac ugur, ulac. Yeqbel ad nekfu wagi, ma yella, ad neswir awal i wakken ad tefhem taqcict-agi, ma yella ddheb-agi, tuɣal tbeddel nniya tameṭṭut, tebɣa ad t-investit, ad tuɣal liktinaz, ad yuɣal tesrusu-t ara akk, tbeddel nniya, nekk ad d-nini ma tbeddel nniya, ad yuɣal ad yekcem deg idrimen, axaṭer ddheb d idrimen ar imusnawen, ad yuɣal nniya-ines d ttjara, ad tuɣal ad tzekki fell-as, ad tuɣal tekkes nniya-nni n ccbaḥa, tekkes nniya-nni nniḍen, والأعمال بالنيات. الأعمال بالنيات. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebdellah. Tura s weltma-tneɣ Tasaɛdit.